Бүгүн рыболовка кейс тала кэллим. Леснам коллекциятыгар. Таҥас араһа баар, саппыкылар, спальный мешоктар, мангальный зона, мотордар, олоппостор, зимняя рыбалка. Бу маннык кейс таллым. Отсектора регулировкаланаллар. Тиийэн уган көрүллэ. Обороту үс тыһыынчаттан таһаарбаппын. Үс тыһыынчаттан таһаардым даҕаны мастым оргуйан барар. Аа, дьубаран иһэбит маннык. Сыыры таххан иһэбит бу. Сыырбыт үрдүк оҕус. Почти чугаһаатыбыт. Үтүө күнүнэн көрөөччүлэр, Ленский столбы традиционно баран кэллибит. Уопсайа быһылга 31 киһини балыктаттыбыт. Кыракый блок курдук буолуоҕа, маннык кадровай куолустаах уонна уопсайынан улахан аҥаарын кэргэним мустубута. Бу сырыыга массыынабыт кыратык моһуогурда, куораттан таххан иһэн термостатым харан хаалан улахан оборокка температурата тахсар буолбута. Иннэ гынан аа-дьуо массыынабытын хойута-хойута тиийбиппит. Тумулга тиийиэхтээхпитин түүнү баһардах түспүт этэ. Ол иһин суолбут куһаҕан буолан арыый бэтэрээ тохтообуппут биэрэккэ. Бастыы команда Бэрдигэстээхтэн кэлбитэ, 12 киһи. Сарсыардалтаҕа кэлбиттэрин добун көрсөн дьиэлэрин булларбыт этэ. Биһиги иккис команда хүрбэ биир киһи, эбиэт тиики тиийбиппит. Утары буоллаҕына добун Максимы кытта кэлбиттэрэ, икки корпуһунан. Уонна мин үһүс тыы бэйэм кэмин үрдэрэммин үс киһини олордон үппүтүм Батамайга диэри. Бу электрическэй насоспун рыболовтан ылбытым. Маннык сып-сап хамсаныыларга олус туһалаах. Чунобут бардылар. Өссө лодка кэтэһиччэбит уонна бэйэбит лодкабыт бэлэм. Биинтиинэн баран эмиэ барабыт. Салгыы Батамай базабытыгар тиийэн баран кыратык чэйдээбиппит уонна сып-сап анарааҥҥы сырдык кэлбит дьоммун балтытар сирдэрэ диэри таһан саҕалаабытым. Ол бириэмэҕэ кэргэним буолла база анныгар күрэхтэһии аҕалаабыта бастыы балык диэн уонна салгыы көрөбүт. Дьоннорбут уже балыктыы баран эрэллэр. Биһи обедтаан бүттүбүт, базабытыгар хомуннубут, хайаатыбыт. Ол уже ыраах балыкты тураллар. Уопсайынан бу күн мин дьону таһааһынан дьарыгырбытым. Ол иһин улаханнык балыктаабатаҕым даҕаны. Бу бэйэбит иккис командабытыгар кэргэним дьаһайа сылдьыбыта. Бу күҥҥэ уопсайынан сүүстэн таха километр сүүрбүтүм. Уонна бүтэһигэр икки рейс хаалбытыгар биэрэккэ тыыбын тимиргэ хайа түһэн испитим. Бу олох Ленские столбы көрө-көрө балыктыы сылдьабыт. Красота! Оо, баччалаххан экземплярдара хатылаабыттар. Киэһэ буолла, алтаҥаар эбит. Балыктыы-балыктыы илдьэн олоробут. Володя тугу эрэ хапта. Окушок-то? О, Ну, где-то. Не, поменьше. На локс от Балыксыт. Яста. Выставить. Щукаан хапча билиин. Донка щука хаппаппын бу. Бу выставить. Спиннинг на. Туох эрэ баар. Балыктар. О, дикарская диваше! Ну, рекорд погла. Думаешь? Надо взвесить. А пупи, какой он красавец вообще. Тутан туруй хиригир. Вот так вот. Красота! Супер! Маннык наһаа мангальнай зоналаахпыт. Үс мангал, икки оһох. Манна сикиэһэ булуохтуохпут. Манна олорон эрэммит маныыбыт. Ах, красота! Ленские столбы, все удобства. Маннык курдук. Уоппутун отуннубут. Бу хаҥа умайан эрэр. Уонна бу шашлык буһараадьабыт. Кэсситэ-кэсситэ. Үс мангал. Уонна бу Бассыы бырастыы, түһүмэҕэ. Бастыы балык диэн буолар. Онно спордуй буолбут, ким да көрбөтөх. Бары мөккүһэллэр икки лааҕырга арахсаа буолбут. Ол иһин иккиэннэрин награждайдык. Приманки онно киис буолар. Бастаан буллаата примнар дьигиргэннэрэ. Наалары. Таҥнабыт. Бу икки палочка бэйэм оҥорбут приманкаларым. Онтон буллаҕына бу бу рычоктар уонна малек Там наклейка сообщество ученых. Ладно, я Да? Уонна бу крутой приманкалар Эйхэ Кореяттан аабыттара. Крутой балыксыт аабыта. Михаил Рахтеевич. Бар ультравайга тур барыппыт. Так, уонна иккис, пектис. Аһану иккис, иккис буолбата. Эмиэ бастыыр. Кейс Мебао диэн. Бу мейха копията. Кейс иһигэр приманкалаах. Ага. Уонна наклейка сообщество кэнэ. Онно эмиэ бу ультралайтовай туохха көһөргөр диэки балтыы ультралайт. Хаҥа хайаныры. Бу крутой приманка. Эмиэ Кореяттан миэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Эмиэ миэхэ Бу күннээххэ саамай улахан балык. Сүүрбэ киһи балыктаата. 19, 19 киһи. Онтон хаам улахан балыгы бу хаба диэн. Оо, дьэ, көрөн кэлиим, бары таһаарабыт эллэр. Бастаан шөбөтүк сыһыра Кыра коптильня. Мантала? Мантала коптигнов ба. Кыра балыктар коптигнов. Традиционно Ужин. Календара. Ай, Дима плова, көрүнөр. О, блин, шикарный, да? Роскошно. Дима харыңа, да? Главный повар. Киэһэҥҥэ халыкпыт повара. Остолбут буоллаана маннык. Бырааһынньык курдук да. Сиэкирээхпит деген. Дальше музыкалаахпыт. Макс, Макс главный диджей. Балыксыттар ура! Хасыарда уха. Олох оргуйа турар. Красота. Дьоммут утрянкалаан кэллилэр. 2 800. Ордон да ордон. Оксе, хаһа хаптын оччо Үс сордоҥ хатар быһылаахытта. Макс хаптын да? Ээ. Бу курдук тэрээһин оҥорорбутугар хаамай долгуйарым диэн сынньана баран иһэр дьоннор настроениелара бары астыналларын, балык хабалларын, үчүгдүк дуоһуйа сынньаналларын гына диэн. Уонна кэргэним мин Добуннаах Надежда бары команда курдук үлэлээммит барыта табыллынна. Традиционно иккис сылбытын Минский столбу баран кэллибит улахан компаниянан. Бүгүн массыынабын оҥоттордум, тыыбын буоллаҕа ремоҥҥа биэрдим, эбии дополнительно броня иллэрэр буоллум. Уонна бу пятницаҕа 15 чыһылаҕа Сиинэҕэ барабыт. Пока аҕыйахпыт, төрдүөбүт. Ким барыан баҕарар хоруйуоххутун сөп WhatsApp-ка нүөмэрим аллара баар буолуо. Салгыы Ленский трофей диэн күрэхтэһиигэ кыттыахтаахпыт, сүүрбэкки чыһылаҕа. Ол кэннэ балаҕан ый бүтүөр дылы спиннинг халҕанар, роликтары төһө кыалларынан устаммыт таһаара сатыахпыт. Уонна дьэ, кэтэһиилээх сезоммут кыһыҥҥы балыктааһын кэлэр. Дальше биһини кытта буолун. Элбэх интэриэһинэй роликтары таһаара сатыахпыт. Подпискаланан, комментарийдаан иһин. Көрсүөххэ диэри.